Фӏэхъус гуапэ фызох, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Республикэм и къэрал телевидением и адыгэ редакцэр нобэ щолажьэ Ботэщей къуажэм. Братхэ зэнысэгъу цӏыкӏуитӏ Фатимэрэ Альбинэрэ тхуэпщэфӏэнущ. Адыгэ шхыныгъуэхэр щыжытӏэкӏэ, мы адыгэ бэлагъ цӏыкӏур зыкъуэупщӏауэ сӏыгъщи, ар иджысту цӏыкӏухэм, хъыджэбзхэм ястынурэ я ӏуэхур ялъагъуну. Шхыныгъуэу щыӏэм гуфӏэгъуэ ӏэни ирехъу, нэгъуэщӏ ӏэни ирехъуи, мы джэдлыбжьэр умышхам куэд хуэныкъуэу къысщыхъуу, ауэдэ псоми ауэдэу жаӏэ. Мыпхуэдэ щытетхкӏэ жысӏэ си хабзэщ, жэмышыкӏэкӏэ зэгъунэгъу фызитӏи зэщхькъым жоуи. Ярэби, щӏэрыпс гуэр халъхьэну пӏэрэ жызоӏэ мы хъыджэбзитӏым нобэ. Япэрауэ тхуэфщӏынур Фатимэ, Альбинэ къызжефӏэ. Джэдлыбжьэ тщӏыну, ныщхьэбэ. Хугу пӏастэ тщӏыну. Адакъэщӏэрэ хущӏэ пӏастэрэ тучаным ящэ джэдхэм хуэдэкъым, ныбжьэгъу лъапӏэ адыгэ джэд. Бэлагъри фыфейщ, фи псалъэри евгъажьэ, сэ куэдкӏэ сыкъэувынщи сывэдэӏуэн. Иджысту тхъур итлъхьэну ди лагъэ цӏыкӏум. Тхъу ложкэ. Тхъур мащӏэ хъунукъым. Фатимэ псы икӏауэ пӏастэ текъувам арат моуэ псынщӏэу хъуну. Пэжкъэ? Иджы бжьыныр дыупщӏэтэнщ. Бжьыныр цӏыкӏу-цӏыкӏуу доупщӏатэри, тхъум хыдодзэ, япэрауэ. Бжьыныр догъэлыбжьэ. Ар къемыпхъуэн щхьэ бэлагъымкӏэ мис мыпхуэдэурэ бжьыным зэӏыпщӏурэ щытын хуей. Иджы хьэжыгъэр хыдокӏутэ. Шыбжий лӏэужьыгъуитӏ къэпщта. Зы сыррэ зы плъыжь зыщӏымрэ. Бжьыным плъыжьыфэ къыщӏэуэхункӏэ дгъэлыбжьэн хуей хьэжыгъэри хэлъу. Плъыжь дахэ зыщӏымрэ шыбжий сыррэ хэслъхьа. Фатимэ, шыбжий щыхэпкӏэныр сытым щыгъуэ? Лэпсыр хэпкӏауэ хьэзыр мэхъу щыжыпӏэм де, плъыжь зыщӏа ептыр. Гъущу хэзыкӏути щыӏэ, псыкӏэ зэӏызыхи щыӏэ, лэпскӏэ зэӏызыхи щыӏэ. Нэхъ ику итыр сыт хуэдэрауэ пӏэрэ? Нэхъ ику итыр шыпсыр тӏэкӏу хьэзыр мэхъу щыжыпӏэм де, плъыжь зыщӏ шыбжийр ептмэ нэхъ тэрэз хуэдэу къысщохъу. Пӏастэпсыр къавэкъэ? Къовэ. Нэхъыщхьэр мы иджысту пщӏэ ӏуэхугъуэр тыншу зэгущхъуу щӏауэ щӏэ. Мыгъэсыщауэ икӏи цӏынэу щымыту хьэжыгъэр ар нэхъ сфӏэнэхъапэ. Арас. Ику итыр щэ тэмэму къэгъуэтауэ щытын щхьэ шыпсым деж. Ар къызэрэпцӏыхур бжьыным плъыжьыфэ тӏэкӏу къыщыщӏэуэм де, Ар уже зэрыхьэзырыр уегъэлъагъу. Лэпс жьэрымэ мэ дахэри къыкӏэриху и лэпсыр уже еттын хуей. Хуэмурэ хыдокӏэ. Такъыр мыхъун щхьэкӏэ бэлагъымкӏэ нэхъ псынщӏэу зэӏыпщӏэн хуей. Шыпсым и жьэн ирикъумэ, и фӏыуэ удауэ щытмэ, зэпышу шыпсыр ӏэфӏ мэхъу. Кхъуейжьапхъэм ещхьу, пэжкъэ? Нтӏэ, и жьэн ирикъуауэ, и зэӏыщӏэн ирикъуауэ щытмэ, Джэдшыпсыр ӏэфӏ мэхъу. Тебгъэувэу хыфӏэбдзу уежьэж мыхъуну ӏуэхугъуэщ, нтӏэ. Пӏастэ ирехъу, мэрэмысэ ирехъу. Дапхуэдизу бжьыныху шыгъу хэмыдзами, мо зы дзэ цӏыкӏу цӏыкӏунитӏу упщӏэтауэ хэбдзэжмэ, абы кърит Нтӏэ. мэ дахэр нэхъ ипэ йощ, пэжкъэ? Нтӏэ. Егъэӏэфӏ шхыныр. Лэпсыр хуэмурэ уеплъурэ, и ӏувагъ и пӏэщӏагъэр къызэрыпцӏыхунур ара, занщӏэу хэпкӏэ хъунукъым лэпсыр. Хуэм цӏыкӏуурэ ептурэ, зэӏыпщӏурэ. Такъыр мыхъун щхьэ. Такъыр мыхъун щхьэ. Джэдгын фиӏэ, Альбинэ? Джэдгыни диӏэщ. Хугу пӏастэри хуэму зэӏыпщӏурэ, уеплъурэ бгъэвэн хуей. Иджы шыпсым етхьэлӏэнщ шыбжийри, плъыжь дахэ хъун щхьэ. А хэткӏар зэӏытщӏурэ доплъри, иримыкъуамэ, шыбжийр аргуэру зэӏыдощӏэри, хыбокӏэж. Иджы сыр тӏэкӏуи етхьэлӏэн. Плъыжьри сырри щыпшхкӏэ моуэ нэхъ зыхэпщӏу щытын щхьэ. Иджы бжьыныху тӏэкӏури хыдодзэжри, джэдгын тӏэкӏуи, джэдгыныр зэрыщытыр ара, зыфӏэфӏи щыӏэ, зыфӏэмыфӏи щыӏэ, ауэ джэдгыныр хэлъмэ, ари ӏэфӏ ещӏыр. Иджысту къызэӏытщӏэни, и щхьэр тетпӏэжынщи, тхъур и щхьэм къэкӏуэху шыпсыр тедгъэтын. А тхъур и щхьэм къакӏуэмэ, хьэзыр зэрыхъуар уигъэлъэгъуну. Иджы манэ и кашэ тӏэкӏу хэддзэн. Иджы ди шыпсыр хьэзыр хъуамэ доплъ. Тхъур и щхьэм къэкӏуа. Абы къегъэлъагъуэ. Абы къегъэлъагъуэ иджы ди шыпсыр хьэзыр зэрыхъуамкӏэ. Къитлъхьэнщи, ӏэнэм къытедгъувэн. Пӏастэр хьэзыр хъуамэ, ари къитлъхьэнщ. Иджы ди джэдкъупщхьэри гудолъхьэжри мыпхуэдэу. Ди джэд шыпсыр хьэзыр хъуащ. Ди джэд шыпсыр хьэзыр хъуа моуэ лъэныкъуэ едгъэзынщи, дэлэн тщӏыну. Ныбжьэгъухэ, къызэрывгурыӏуагъэнущи, иджы тхьэвхэгъэкӏ къыкӏэлъыкӏуэ. Дэлэн, ари адыгэ шхыныгъуэщ. Ди тхьэври хьэзырщ, бгъажьэ хъуну, дэтлъхьэнур ара, кӏэнтӏрофрэ кхъуейрэ зэхыхьэжауэ щабэу. Тхьэвхэгъэкӏыр игъащӏэ лъандэрэ лъэпкъхэм къадокӏуэкӏ. Тхьэвыр зэрызэхэтлъхьэр ара, хьэжыгъэ къыдощтэри, шхуэдиплӏэм содэ бжэмышх, шыгъу бжэмышх. Шей бжэмышх, зи гугъу пщӏыр? Шей бжэмышх. Чайная ложка. Хыдодзэри, абыкӏэ зэхыдопщэ хьэжыгъэ полкилограмм. Тхьэвыр ӏэм къыкӏэрымыпщӏэн щхьэ дагъэ тӏэкӏу уи ӏэгум щыбохъуэри, тхьэвым доӏэб. Тхьэвым хуэдизу начинкэри дощӏ. Хъурей бощӏри. Мыр мис мыпхуэдэу дощӏри. Тӏэкӏу догъэтӏылъри щылъ. Табэм дагъэ щытхъуэкъым, табэ гъущэ зэрыдгъажьэр. И мафӏэри ину дэпшей хъуну. нэхъ тыншу жьэн щхьэ. Абы сэри сыщӏэупщӏэну сыхуейт. Ину дэшеямэ, нэхъыфӏу мажьэ, нэхъ щӏэх къопхъуэ. Иджы дэлэныр зэпыдогъазэ. Тщӏа хуэдэщ. Мис, Заремэ, зыкъиӏэтын щӏидзэмэ, и кум гъуанэ тӏэкӏу идот, гъэтӏысыжу тыншу зэдэжьэн щхьэ. Ди дэлэныр хьэзыр хъуащ, иджы къитхыжынщ. Къызэритхыжу, тхъу щытхъуэн, хэт шатэ фӏэфӏ, хэт тхъу фӏэфӏ. Тхъум егъэщабэ, егъэӏэфӏ, егъэдахэ. Табэр ибдзэху къэскӏэ плъэщӏын хуей пэжкъэ, хьэжыгъэ кӏэримысыхьу. Дэтхэнэри шхынми гуӏэфӏ тещӏыхьыж хуей, апхуэдэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщщ шейхужьыр. Дапхуэдэу уэ зэрыбгъавэр мы шейр? Япэрауэ, псыр тыдогъэувэри къыдогъавэ. Етӏуанэу шейудз къущхьэхъу удзыр хыдокӏутэ псым. Ди шейхужьым дыщӏын щхьэ нэхъ тэрэзу. Мо зы ӏэмыщӏэфӏ хыдодзэ псы литрэм. Зэӏыдощӏэри, къытева иужь шэ хыдокӏэ. Хуейм шатэ хедзэ, дэ сливкэ диӏэ. Шэр нэхъыбэу тӏэкӏу хыдокӏэ. Литрэм а литрэ сливкэр хэпкӏэмэ, нэхъ къару иӏэу нэхъ ӏэфӏ мэхъу. Шащхьэ. Нтӏэ, шащхьэр. Шащхьэр хэту аргуэру къытыдогъавэ. Тӏэкӏу мафӏэр нэхъ ин дощӏри, шыгъу тӏэкӏуи хэддзэн. Къызэдэдгъэвэн шыгъумрэ шэмрэ. Пасэрей щӏыкӏэ дыдэу уощӏ аракъэ, къызэрызгурыӏуамкӏэ, Альбинэ. Хъуржын цӏыкӏум илъу ящэ пакетикхэра зи гугъу сщӏыр. А шеймрэ мы шеймрэ зэщхьэщыкӏыныгъэшхуэ иӏэ? Иӏэщ, нэхъ къару иӏэ дэ ди шейхужьым. Къэвэн щӏидза, къовэ, иджы догъункӏыфӏыж ди шейхужьыр. Иткӏэн. Иджы щхьэж зэрыфӏэфӏу бурш фӏыцӏэр шейм хыдодзэ. Сэ сфӏэфӏщи, хэздзэн. Тхьэм фигъэпсэу. Дэтхэнэрейми сызэрехъуэхъур ара шхыныгъуэм пыщӏа фӏыгъуэу щыӏэу хъуар фи унагъуэм Тхьэм кърилъхьэ ныбжьэгъу лъапӏэхэр. Нобэ ди программэм хэтащ Братхэ, Ботэщей щыщ Братхэ зэнысэгъу цӏыкӏуитӏ Фатимэрэ Альбинэрэ. Тхьэм фигъэпсэу иджыри зэ. Фигу ирихь фӏыуэ ныбжьэгъу лъапӏэхэ, адыгэ шхыныгъуэм нэ нэхъыфӏ мы дуней щӏы фӏыцӏэм темыту адыгэу хъуам аращ къазэрыщыхъури, сэри абы сакъыхэжыжкъым, цӏыхухэри апхуэдэщи, куэдрэ гуфӏэгъуэ шхын фщӏыуэ дунейм Алыхьым фытригъэт ныбжьэгъу лъапӏэхэр.